El rechinar los dientes es un problema que se le conoce como bruxismo y tiene como consecuencia el desgaste permanente de los dientes. Una de las alternativas para combatir el problema del bruxismo es proporcionar una férula miorrelajante personalizada. En este caso se les mostrará el procedimiento para conocer un poco más. Esmeralda es un paciente de 8 años que sufre de bruxismo. Primero se le realizó una limpieza general. El primer paso para tener la férula miorrelajante es tomar una impresión. Lo bueno de este tratamiento es que no es doloroso. Este es el resultado de la toma de impresión, donde se observa el modelo de estudio de su boca.